tlangpi ah dal thum cang sarihnak zawn te i Pathian mi hna caah dinhnak timi te kha tuzan thawngthang hrawm si lai. Pathian mi hna ca i dinhnak ti a si lai. Tuchun ah cawnnak ah tlawmpal kan chim i dinhnak timi hi a biapi ngaingaimi pakhat a si i Pathian mi hna ca i dinhnak mi kong hi Khrihfa zumhnak chungah subject ngan ngaimi pakhat a si. A cheu nih Sabbath ah kan i dinh a hau ko tiah a timi um i a cheu nih Sabbath ah kan i dinh hi a herh lo tiah a timi kan um i Moses nawlbia zulh hi a herh ko timi um i a herh lo a timi kan um i cu lakah cun a herh zong a thei lomi a herh lo zong a thei lem lomi a um ve tuk mi zong kan um ve lo le cu karlak te ahcun Pathian mi hna ca i dinhnak kha nazi pakhat chungah fianter dih cu a har ngaingai caah a tlangpi tein kan rel tikah kan fian khawh nakhnga Pathian mi hna caah dinhnak ti kha si lai. A chung kan van luh hlan te ah pakhat kan langhter ka duhmi cu Baibal caah dinhnak kan hmuh hmasa bik mi cu Genesis dal hnihnak ah a si. Cucu Pathian nih zeizong vialte hi a ser i zeizong vialte kha niruk ni tiang ah a ser dih tikah a rian cu ai lim caah Pathian cu ni sarih ni ah ai din ti te kha dinnak pakhat a hmasa bik kan hmuhmi si. Kha Pathian ai dinh kha zeihmanh tuah loin ai dinh a si lo. Rian pakhat a ṭuanmi ai tinhmi a dih caah ai dinh khi si. Tahchunhnak bak tahchunhnak ka chim si ahcun inn pakhat kan sak i inn kan van sak dih tikah a inn sak kan dih ahcun a inn chungah kan i din. Kha inn chung i kan i dinh kha zeihmanh kan tuah ti lo si lo. A inn sak kha kan lim caah kan i dinh a si. Rian tu cu inn chungah khan kan ṭuan zungzal ko ti kha pakhat ta kha van chim ta ka duh. Zeicahtiah Judah mi hna nih Sabbath kong ka chim te lai caah Judah mi hna nih hin Pathian hi Sabbath ni ah hin ai din i ni sarih ni ah hin ai din i zeihmanh a tuah rua lo tiah an ruah caah Pathian hi zeihmanh tuah loin ai din bal lo i Jesuh nih zeitindah a ti tiah cun Sabbath ni ah Jesuh nih mizaw damter tikah zei ruangah dah Sabbath ni ah i din lo mizaw na damter tiah an ti tikah Jesuh nih a chimmi hna cu ka tuahmi vialte hi keimah nawl in ka tuahmi pakhat in um lo. Ka pa nih a ka fial ning tein ka tuahmi si. Ka pa nih a tuahmi ka hmuhmi kha ka tuah vemi si. Ka pa cu zeitik hmanh ah rian ṭuan loin ai din bal lo ee tiah a ti caah khan Pathian hi ni sarih ni ai din kan ti tikah hin zeihmanh tuah loin ai din si loin a tuahmi pakhat sersiamnak thil a tuahmi kha a lim caah ai din a si. Nifatin te Pathian hi din loin kan caah ṭhatnak a tuah zungzal tu kan Pathian si. Hallelujah! Sabbath ni a si ruangah a kan bawm lo tu a si lo. Sabbath ni kan si ah khamh kan herh ahcun a kan khamh i pek a kan herh ahcun a kan pek i hruai a kan herh ahcun a kan hruai zungzal tu kan Pathian a si ti kha pakhatnak ah Pathian mi hna ca i dinhnak hi Sabbath si loin amah ah a si ti te kha zeidang kan hmuh hlan te ah dinhnak hmasa bik kan chim hmasa mi siseh law Hebru dal thum kan thawk colh lai i a tlangpi ah khan Jesuh cu Moses nakin a ngan deuh ti ka si. Tutan ah Hebru hi ka chim cia voi hra ka van nolh lai i Hebru cauk tutan ah kan cawn khawh caah hin keimah zong kai lawm taktak i kai lunghmuh ngai ti chim ka duh si. Zeicahtiah Hebru cauk hi hngalh a har taktak mi zong a si. Keimah zong nih a dihlak in ka hngal thlu lai lo nain Pathian nih tlawmpal te a chimtu kan si caah hngalh khawhnak fian khawhnak te a van kan pekmi ah hin ka nunnak ah Pathian bia hngalhnak ding caah a ka bawm biktu cauk pakhat a si ve caah Lai miphun hna sinah ṭha te cawnpiak ding hi kai tinhnak caan a sau ngai cang i Mah belte a ram leng in crusade tuah cu kan theih bantukin chun he zan he cawn a har tuk caah nikum ah Canada ah ka sawm i zarh nih chung bak chung he zan he kan tuahmi chungah Hebrew tlamtling tein ka cawnpiak khawh lai. Keimah zong kai lungmun ngai i atu hi a voi hnihnak ding si. Sum cawn kha zarh khat lawng si caah tlamtling deuh in ka chim lai lo. Hebrew cauk cu Judah mi hna a simi Abraham tefa a simi hna khan zumhnak in thiamco kan si i Moses nawlbia zulhnak thawngin Pathian he kan i rem lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin khamh kan si tiah Pawl te hna nih an chimmi velngeihnak thawngṭha a zummi le Jesuh i siangpahrang ah cohlang lo i Pathian he lungtonnak taktak ahcun zumhnak zong hi a za hrimhrim lo. Tuahsernak hi chap a hau i cuarpar ton a hau i Sabbath ah i din a hau i raithawi a hau rih ko tiah a timi hna pahnih karlak ah a tam u kha Judah biaknak tangah um si si Khrihfa tlawmte a simi kha hna an hnawh hna i harnak a tuarmi hna sinah Hebru caṭialtu nih a si ahcun Sabbath maw a ngan deuh Jesuh Moses maw a ngan deuh Jesuh Aaron tlangbawi maw a ngan deuh Jesuh tiah Khrihfa maw a ṭha deuh Judah biaknak tiah cuai a thlai piakmi hna cauk a si ti kha zangchiar te ka chim i si ka van nolh ta ṭhan lai i kha dal thum cang khatnak in kan lut colh lai. Pathian nih a kawh vemi Khrihfa u le nau hna kan i lakmi phung ca i tlangbawi ngan si awkah Pathian nih a thlahmi Jesuh kong kha ruat hmanh u. Lai Pathian nih a kawh vemi Khrihfa u le nau hna kan i lakmi phung ca i tlangbawi ngan bik si awkah Pathian nih a kawhmi a Fapa Jesuh Khrih kha a kong kha van ruat ta hmanh u. Kha a si ahcun tlangbawi kong cu thaizung ah thaizang ka chim te lai caah tuzan kan biapi cu Pathian mi hna caah dinhnak ti si. A si ahcun Moses cu Jesuh he tahchunh a si. Tunai ka chimmi ah khan Pathian cu niruk ni chung rian a ṭuan i a rian ṭuanmi in ai lim caah ai din ti a chim. Asile Sabbath dinhnak hi khoika in dah ai thawk tiah cun Abraham chan ah Sabbath dinh a um lo. Jakob chan ah Sabbath a um lo. Isak chan ah Sabbath a um lo. Zei ruangah dah Sabbath a pek hnga ti te kha pakhat ah ka chim ta lai. Abraham sinah Pathian nih ram kan pek lai i tefa kan pek lai. Sihmanhsehlaw atu i khual na tlawnnak na vah vehnak ram hi nangmah bak kan pek lai i na tefa hna ram a si lai tiah Pathian nih Abraham sinah bia a kamh. Sihmanhsehlaw mah cucu Abraham nih zeitindah ka ta a si khawh lai, na ka pek lai tiah zeitindah ka hngalh khawh lai tiah Pathian kha bia a hal tikah Pathian nih na ta a si hrimhrim ko lai, kan pek hrimhrim ko lai ti biakamnak ding caah Abraham kha a auh i raithawinak sa na van chiah lai tiah a ti i Abraham nih sa vialte cu a lai in a cheu hna tikah biakṭheng ah a chiah hna. Cu biakṭheng cu Abraham nih a hngah zungzal i sihmanhsehlaw zanlei ah mui a hung tlung i mui timi te kha chingchiah si lo muihnak a hung tlung i Abraham cu ṭihnak in a khat. Cu sullam cu zei a si? Muihnak sual sal ah na tefa hna hi kum 400 sal an tar lai i miphun dang sinah thek le phang in sal an si lai. Sihmanhsehlaw kum 400 a tlin tikah keimah nih kan khamh te hna lai tiah a ti i tefa cu kan pek lai, ram cu kan pek lai, miphun pakhat cu kan si lai. Sihmanhsehlaw cucu ram nan neih hlan le miphun ngan pakhat nan si hlan ah hin kum 400 chung na tefa hna hi sal ah an tang ta lai tiah an ti. Ka kha thawngṭha chimtu tampi nih kanmah le fian ning cio in kan chim i Abraham nih a ngut caah a tefa hna kum 400 sal an tang. Thawngṭha chim lio ngut hi a poi tak takmi si tiah kan sermon tawn i an sermon mi kha a hmaan la ti hi ka phang kho tuk i Abraham voi khat te a ngut ruang i kum 400 sa an tang ahcun Laimi hi kum thong tang tuk kan si. A ngumi kan tam kha tuk hi ka chimmi te ngai ta Abraham a ngut ruangah an tan mi si lo ti ka chim ka duhmi si. Na ngut caah ti si lo cu. Na tefa hna hi ram cu kan pek lai, tefa cu kan pek lai. Sihmanhsehlaw ram nan neih hlan ah hin kum 400 dawh sal nan si ta lai cu ti kha Pathian nih a tuah dingmi kha a chim i cu vialte cu ka tuah lai. Cucaah ka biakam a neitu na si hngalh venak ah na tefa hna paohpaoh cu cuarpar na tan hna lai tiah a ti. Ka chim lengmang cu cawnnak kha voi tam ka chim ka nawl lai. Adam sinah sual an tuah hnu in nu tefa in kan khamh te hna lai tiah Pathian nih bia a kam i khamhnak kan co dingmi hi Pathian nih a rak thanh cangmi si. Cucu hmelchunhnak caah savun a pek hna. Abraham kha ram kan pek te lai i tefa kan pek te lai ti hmelchunhnak ah cuarpar a tanter. Adam chan i hmelchunhnak cu savun a si. Abraham chan i hmelchunhnak cu cuarpar tan a si. Cuti bantuk te cun Israel mi hna kha kum 400 sal an von tan tikah Pathian nih a biakam ning tein kum 400 sal i a tangmi hna khamtu ding le hruaitu ding le an herhmi vialte tuahpiaktu dingah Moses a thim. Pathian min thangṭhat siseh. Moses cu Pathian biakam tlintertu ding caah Israel mi khamhtu le hruaitu dingah Pathian nih a thimmi a si. Kannih caah Pathian nih Moses a thim lo i kannih caah Pathian nih a thimmi cu Moses nakin a ngan deuhmi Jesuh Khrih a si. Hallelujah! Hallelujah! Israel mi kha kum 400 sal an tannak in kum 400 a tling tikah Pathian nih Moses cu a thlah i khuaruahhar phun tampi a tuahter i a donghnak bik ah ka van chim duhmi te cu chuh mui a tlung i fater an thih tikah kha lo mui a tlung i fater an thih tikah Faro siangpahrang nih a lungkhonnak vialte kha a ṭhum i mui a tlung i fater an thih bak in Israel mi kha sal an tannak in an luat. Jesuh vailam i a thi ah hin chun mui a tlung i vulei sual Pathian nih bia a ceih lio ah hin vulei pi nih sual nei lomi Jesuh a thi kha nika nih a ceunak a chuah ngam lo i thlapa le arfi nih a ceunak an chuah ngam lo i chun bak ah nazi pathum chung a muih hnu ah sual sal i a tangmi vialte hi Jesuh Khrih thawng kan luat cang. Hallelujah! Moses cu mui a tlung i fater an thih hnuah saltannak in an luat. Cu Moses cu Israel mi hna sal an tannak chungin a luattertu hna a si. Nang le kei kan luatnak cu Moses nakin a ngan deuhmi Jesuh Khrih a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Sabbath nakin a ngan deuhmi Jesuh Khrih ah dinhnak a si ti kha tuzan ah chim ka van timi cu si. Kha a Bible ca te kha Moses cu Pathian innchungkhar rian ah ai tel, sorry, a fel bantukin Jesuh zong cu hi rian ṭuantu dingah hin a thimtu Pathian sinah khan zumh-awk tlak tein a um ve. Innsatu nih inn nakin upatnak a hmuh deuh bantukin Jesuh zong cu Moses nakin sunparnak hmuh awkah tampi in a tlak deuh. Pathian nih thangṭhat siseh. Moses nih Lanhtak Puai hmangin Israel mi kha kum 400 sal an tannak in a chuah hna. Sihmanhsehlaw sual sal kan tannak in zungzal a kan chuahtu ding cu Fapa Jesuh Khrih a si. Hallelujah! Lanhtak puai kong tlawmpal te kan pial ta lai. Zeicah a tak le a thlam kan fian khawh nakhnga. Israel mi hna kum 400 sal an tan hnu ah Lanhtak puai in zumhawktlak tein Pathian caah rian a ṭuanmi Moses hmangin saltannak in an chuak. Matthai le Malakhi hi kum 400 a rau tiah ka chim cang. Israel mi hna kum 400 Izipt sal ah sal an tang i Moses hmangin a khamh hna. Moses cu a hmanthlak a si. Jesuh nih sualsal te a tangmi vialte a kan khamh lai ah hin profet chan a dih i Malakhi in Matthai karlak khi kum 400 a rau ve. Israel mi hna siangpahrang le hruaitu nei loin kum 400 an rak vai cang. Cu lio ah Egypt sal i sal an rak tan lio ah kum 400 sal an tan hnu ah Pathian biakam bantuk tein Moses a thlah bantukin sual sal ah a tangmi hna kan nih khamhnak ding caah Moses si ti loin Moses nakin a lianngan deuhmi Jesuh Khrih kan pek. Hallelujah! Judah mi hna nih Moses lawng an theih i Jesuh an thei lo. Cucu a poi taktakmi si. Moses le Jesuh kha an tahchunh lengmang i Moses nih hin Jesuh kong a kan cawnpiak ti an theih lo caah a Moses lawng an zumh i Moses nawlbia Sabbath kha an upat tuk nain Sabbath dinhnak lawng an theih i Jesuh ah an i din lo. Lanhtak puai in Egypt ram in luatnak lawng an co i Jesuh an cohlan duh lo caah thlarau luatnak an tingco lo. Cucu a poi taktak mi cu a si. Sabbath ah an i din nain Jesuh ah thlarau ah an i din lo. Sunday ni rian ṭuan lo i khawmh lengmang ve bu hin Jesuh ah din lo khawh si. Cucu a poi taktak ding cu si. Ram thumnak nan phak lo dingmi hi ka ngaih a chia ngaingai. Kum hra hna hei hngah ve ṭung i hei kal khawh lo ding kan tuah piak ngai a poi tak tak si. Ka duh ning te le bang ahcun nawl ngeitu si ning law thaizing ah hin kuat vial ka duh tuk ko lai. San ka tlaih lo tuk caah hei ka ngaithiam ko mu la. Ram thumnak phak lo ding hi a poi taktak mi cu si. Amah nak in cu nak i a poi deuhmi cu ram thumnak na phak tu nih hin na taksa ca si. Cu nak i a poi deuhmi cu vancung khua na phak lo dingmi hi a poi taktak mi cu si. Kha cu kong cu tampi lo ti lai lo i Israel mi hna cu zei hmang in dah an luat? Lanhtak puai hmang in. Cu an luat lai zan ah Lanhtak puai tuufa nan thah dingmi cu tiah Moses sinah Pathian nih tlamtling tein a chim. A ruh pakhat hmanh nan khiak lai lo i sual zeihmanh a ngei lomi, hma zeihmanh a ngei lomi a si lai i kum khat a tlingmi tuu a si lai i cucu nan thah lai i A thi kha kutka ah nan neh lai i zan mui lakah Pathian thinhunnak in vancungmi an rak i chawh tikah thisen ai neh lonak paohpaoh cu an thi dih lai i tu thisen ai nehnak paohpaoh cu thihnak in an luat lai tiah Pathian nih a ti. Kei nih ka van zoh dingmi cu hmelchunhnak ka zoh dingmi cu tu thisen kha a si lai. Israel mi le Egypt mi hi Pathian nih a thleidan kho hna maw tiah cun thleidan khawh tuk hna. Zeitiang dah a thleidan khawh hna tiah cun fikfa an an hran hmanh ah Tho an hran hmanh ah, uthlat an hran hmanh ah khan Judah mi hna, Israel mi hna umnak ah kal loin Egypt mi hna umnak lawng ah an kal. Cu tluk cun Pathian nih a thleidan khawh hna. Asinain ka chim hi ngai ta, an luat lai zan ah khan Israel mi paoh nan luat lai i Egypt mi paoh an thi lai ti lo. Tu thisen ka hmuhnak paoh an luat lai. Hallelujah! Kan palh tawnmi thawngṭha chimtu nih kan palh tawnmi cu Pathian cu lungthin a zohtu Pathian a si kan ti. A hmaan ngaimi a lo nain khamhnak ding ca hin Pathian nih lungthin zoh seh law ahohmanh van kan kai lai lo. Ka chim hi ngai ta. Nan lungthin ka zoh lai a ti lo, tu thisen ka zoh lai. Ahi kan lungthin hi zoh seh maw? A si kho lo ve. Hi minung lungthin cu minute pathum ah aa thleng mi, minute pahra ah aa thleng mi, nihin ni ah Pathian ai thim i thaizing ah sual ai thim ṭhan mi. A ngaingai te tiah cun aw kan minung lungthin tham cu Bawipa khoika kan kalnak hmun paoh kan umpi ko tiah thla kan cam te. Kan umpi ding taktak siseh law na duh lo caan phan lai. Ka chim na fiang maw? Nungak he kan i ching lai taktak ahcun Pathian um hlah sal a poi lo. Bawipa hika tiang lo he dah ti ti. Hika pi cu dah duh hlah ti a fawi te. Minung lungthin tham cu cu si cu. Minute pathum i ai thleng lengmang mi. Tuzan ah Pathian ai thim i thaizing ah nungak ai thim ṭhan mi. Cu lungthin cu zoh sehlaw ahohmanh khamh kan si lai lo caah khamhnak ding caah ziaza ka zoh lai ti lo, lungthin ka zoh lai ti lo, tu thisen ka zoh lai a ti tu si. Rangoon Bible sianginn kai lio ah sipawt day kan nei i ka lei hin Mathai group, ka lei hin Mark group final kai ding kan si. Bawlung kan chuih lai ah Mathai pawl thla kan cam. Bawipa kan teiter ko, Bawipa kan teiter ko ti si. Khika lei nih an cam ve, Bawipa kan mah kan teiter ko ti si. Saya sin kan timi kan saya pa nih saya peng ti le awi ti le zo nih a neh ding. Aho ka tei lai, ka lei len cam, ka lei len cam. Ho ka tei lai. Thei ve lo ti. Sia sin nih dai u, keimah thla ka cam lai ti. Maw Pathian, hika lei cangmi zong ngai hlah. Hika lei cangmi zong ngai hlah. Ka chimmi te he ngai. Tutan bawlung puai ahcun rak i tel duh hlah tin. Rak i tel duh hlah. Hong kan zoh sawhsawh ko. A thiam deuh paoh kan i tei lai. Aho nan bawm hna hlah tin. Pathian he aw zei pasal ahcun rak i tel hlah ti fawi te hi. Thil ṭha kan tuahnak ding ahcun kan hlam. Harnak kan tuahnak ding ahcun kan hlam Bawipa kha umpi ko kan ti. Bawipa kan sinah um ko kan ti. A duh lomi thil tuah ding taktak lo bang ahcun aw Pathian he um lo zongah a poi lo caan tampi cu. Ka chim duhmi cu cu lungthin cu zoh seh law zeitik hmanh ah khamh kan si lai lo caah Israel mi lungput le Egypt lungput kha zoh seh law Israel mi kha Egypt mi nakin an thinlung put a ṭhat deuh hlei lo caah a khamh hlei hna lai lo i lungthin zoh a tim lo i inn ka ba ah tuu thi nan thu ahcun cu tuu thi cu ka zoh lai i a chung i ummi vialte kha nan luat lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cu rianṭuannak ahcun Moses cu zumh awk a rak tlak ti. Sihmanhsehlaw Moses cu a thlam rian a ṭuantu a si. Pathian innchung taktak i rian a ṭuantu cu Jesuh Khrih a si caah Moses nakin Jesuh a ngan deuh. Pathian min thangṭhat siseh. Tu thinak in Jesuh thisen a ngan deuh i tu thisen thuhnak a chung i ummi paoh khamh an si bantukin Jesuh Khrih chung i a ummi paoh Khrih thisen ruangah khamh kan si te lai nak a hmanthlaktu a si tiah Hebru thumnak nih kan cawnpiak mi si. Voikhat cu khua pakhat ah thawngṭha ka chim i Sabbath kong ka chim i Sabbath cu Israel mi hna caah Pathian nih a pekmi si a thlam a si ti kha ka chim. Israel mi hi Sabbath ni ah an i din nain thlarau dinnak taktak an co lo i Sabbath i dinh ruangah thintawi ai din kho lo i Sabbath i dinh ruang men ah hakkauh ai din kho lo i ti kha ka chim i ka chimmi bia cu a ngaitu nih Sabbath pawl an ka chimh hna. Tutan kan speaker cu Sabbath pawl cu an ṭhuat cikcek hna ti phun khan va chim ciammam hna i Sabbath pawl an thinhang. Cutin cun man kan thi ti si. Ka bia zong cu va pek deuh hna cu na theih lo. Ka chimmi cu Sabbath ah an i din nain Israel mi hi thintawi ai din lo ti chim si mu. Sabbath din ruangah hakkau ai din hlei lo ti chim si. Voksa ei lo ruangah lungthin a thiang hlei lo ti ka chimmi si. An va chim i an thinhang i nu pahnih le pa pakhat an ra i ka tlunnak bak ah an ka fuh. Sabbath nu pakhat na ka timi cu nangmah hi maw zei Pathian bia theih huaha loin a au cakhong ve mi cu na si. Au au cakhong ti le khuaruahhar tuk le zeidah au cakhong cu si ka ti le zeihmanh theih ṭung lo aw thang taktak i au mi khi au cakhong kan ti ti. Si ko la te ka ti. Sabbath na kan soi kan soi hna lo ka nu an kan chim ko ti si. Ka nu kan soi hna lo ee ka chimmi cu Israel mi hi Sabbath ni ah an i din i Sabbath ni i din ruangah hak ai din lo tiah ka chimmi si. Sabbath ah an i din ruangah ziar ngei ai din hlei lo. Sabbath ni i din ruangah minung thin tawi ai din hlei lo tiah ka chimmi si. Jesuh i din tu ah khin thin tawi ai din deuh tiah ka chimmi si ka ti. Cucu soi si ko te. Ah, nanmah kan timi na zong si lo Israel mi cu Sabbath ai din ka hei ti kan cu. Kanmah na kan ti reng reng ti si. Thaizing thaizan lei ah rawl na kan hrawng lai ti. Lantak puai kan tuah rawl na kan hrawng lai le Sabbath kan upa pawl kan dam hna le nan i el lai. Lai mi cu Bible ca el kan huam nan i el lai ti. A kan huam Bible ca el ka huam lo ti. Lai mi cu Bible ca i el ah thin han kan bang le ka huam lo. Huam lo nga lo. Sabbath kong na chim cang huam lo nga lo. A na ka pin ko. Ka chim cang huam lo nga lo. Ka ma A timi te cu kan pa pawl ka dang hna lai ka ti lai. Ka timi te cu ka nu ka ti le hawi ti. A si ahcun Bible ca kan i el la le Bible ca ding tein ka chim lai i kei ka ruahnak ah ti ka tel lai lo ka ti. Kei ka ruahnak ah kei ka hmuh ning ah Bible ca nih a ti ti tiah kan ti lai i Bible ca ning tein kan chimh hna lai i minung holh ka hman lai i kan tei hna ahcun Sabbath in na chuak lai i keimah sinah na lut lai maw ka ti. Lut hlei hlah. A si le ka ti hong ka tei u law Sabbath ah ka lut na zum maw ka ti. Na lut ve hlei lai lo. Oh, kan i tei zong i kan luh hlei lo ding ahcun zeidah el cu ṭhahnem ka ti. Ka huam lo ka ti. A ngah lo ti ko. Ka mak ve bak. Rawl kan hawng lai, na el bak lai ti si. Zei rawl dah kan ei lai ka ti le thaizing hi lanhtak puai ni si. Cubak cun lanhtak puai ni si ka ti. Aw si maw ka ti le lanhtak puai si le si lo zong cu ka thei lo ve cu ka ti le asinain men te Zentel uico pawl cu ti bak Zentel uico pawl cu an luatnak lanhtak puai zong thei lo ti uico bak dah cun ko a cei ka ti a si rem te lanhtak puai hawng han ka sai sa lo tuk le Jesuh kan luat tak hi ai fiang tuk le lanhtak puai ngai ka ruah bal lo cu a ti mah cu bak ah chimmi te cu kha thaizing rak ra ko ne a ti le a ka ra ve te ko lai a ti le a kal pah i hlei an ṭum lai bak ah khin a bia peh le Jesuh zong nih mawi cabuai cung i an liammi rawl thil ṭawt cu uico zong nih ei ko ti ca rak ra ka rak ei te voi hnih bak uico rak ta chuk ko a cu rumro cu ka ti ka minung si dah ka thin ka hang deng ka nu ka ti hawi ti cu tluk rumro i Bible ca na theih ka ahcun atu bak zong ah kai manh ka ti rak ra u Bible ca zoh lai ka ti rak ke bak ka a si le thai a si ahcun Bible ca nih a kan fial ning tein kan tuah lai i Moses cu biakam hlun rian ṭuantu a si caah Moses nih tuah u a ti ning tein kan tuah lai i Moses te hna tuah ning bak kan tuah lai a ti. Exodus ta lei nih ka kau i lanhtak puai tuufa lanhtak puai nan tuah tikah sal sual sal nan tannak in kum zali sal nan tannak in lanhtak puai hmangin Pathian nih an luatter hna caah sal nan tan philh lonak ah lanhtak puai cu nan tuah lai i an luattertu hna Pathian philh lonak ah lanhtak puai cu kum khat ah voi khat nan tuah lai i cu nan tuah tikah tu nan thah lai tiah a ti. Thaizang lei lanhtak puai sa kha ei dingmi cu zeidah nan thah ka ti? Tu ma nan thah? Mihrut. sim ka duh ti. Pathian tham cu tu a um lo ahcun a theihthiam ve ko le caw kan thah ti. Bible ca hi ka nu ka ti le Genesis in biathlam tiang hi ka rel i Lanhtak puai nan van tuah tikah tu a um lo ahcun caw nan thah lai timi hi pakhat an ka hmu lo ka ti. Pathian cu a ti ve ahcun a ti ning thengtheng timi si. Tu a um lo ahcun caw nan thah lai ti bantuk Pathian si lo ka ti. Tu cu um lo hme cu a si ahcun ka ti. Tu cu a um lo caah Pathian nih hei thei thiam seh la ka ti. Lanhtak puai i tu nan thahmi cu kha pakhatnak zeihmanh hma a nei lomi si lai i kum khat a tlingmi si lai i a sa hi ka ti nan chum lai lo. A sa nan chum lai lo. A em bakin nan em lai i thil nu tel lomi changreu he nan ei lai tiah a ti. Tu a um lo caah caw cu kan hei nan hei thah ma si kaw a sa cu a em in maw kan ei lai ka ti. Ah ka zoh mi hru. Caw pi te a sa cu kan em khawh lai. Oh ka ti. Ka nu a donghnak pakhat te ka thal lai ka ti. Pakhat te bak. Asiahcun Lanhtak puai tuufa cu a ruh pakhat hmanh nan khiak lai lo tiah a ti le. Thaizing i Lanhtak puai tuusa kan ei ding cu a ruh nan khiak maw ka ti. Zeitindah cawtum pakhat pi cu a ruh khiah lo cu sa kan ei kho lai ti. Mah cu bak cun ka lehmi cu ka nu kai lawm ka ti. Israel mi hna kum 400 sal an tannak in an luatnak ca an thahmi tuufa cu a ruh khiah a siang lo. Cucu Israel mi hna luatnak a si. Kannih sual sal kan tannak in kan luatnak Pathian Fapa Jesuh Khrih kan Lanhtak puai tuufano cu vailamtahnak cungah Pathian nih a ruh khiah a siang lo. Pathian min thangṭhat siseh. A ke lei kam i an khenh chihmi pa a ngal ruh kiak lak in an den. A vorhlei kam i an khenh chihmi pa a ngal ruh kiak lak in an den. Jesuh ngal ruh kan deng ve lai an ti i a rak thih manh cang caah a ngal ruh cu an deng lo tiah Johan dal he kawl ah kan hmuh. Zeicahtiah Lanhtak puai tuufa cu a ruh pakhat hmanh khiah a si lai lo timi cathiang kha a tlinnak hnga caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Moses cu Israel mi caah zumh awk tlak tein puan biakinn thlam ah rian a ṭuan bantukin kannih Pathian biakinn kan si khawh nakhnga kan ca i zungzal rian a ṭuantu Jesuh Khrih cu Moses nakin a ngan deuh ee. Pathian min thangṭhat siseh. A Moses lawng theih i Moses nih a chim taktakmi Jesuh an theih lomi kha Jesuh nih Israel mi a mawhchiat hnanak a si. Johan dal nganak ah Moses kha rak zum taktak u law keimah zong nan ka zumh ko lai. Zeicahtiah Moses nih hin keimah kong pei a rak chim cu. Pathian nih thangṭhat siseh. Caang nganak Moses cu Pathian inn chungah khan rianṭuantu zumh awk tlak a rak si i Pathian nih hmailei ah a rak chim lai dingmi zong kha a rak chim. Sihmanhsehlaw Khrih zumh awk tlak a sining cu Pathian inn a zohkhenhtu fapa sining in fapa ning in a si. Cu inn cu kanmah hi kan si. Kan si cu kan simi cu kan i ruahchanmi kha fek tein kan i tlaih peng lawngah kan si zungzal lai. Kha Moses cu rai an rak thawinak puan biakinn a rak zohkhenhtu si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu raithawinak ramcar i puan biakinn zohkhenhtu a si lo i kanmah tu hi Pathian biakinn kan si caah a kan zohkhenhtu cu Jesuh a si. Hallelujah! Hallelujah! Mah cucu nai fian taktak ahcun biakinn chung na nun le lenglei na nun ai dang ti lai lo. Ka don lai. Biakam hlun ahcun ni sarih ni. Sabbath ni kha Pathian ni an ti. Sihmanhsehlaw vailamtahnak ah phunghlun vialte a dih i Jesuh nih phung thar a kan pekmi ahcun Sabbath ni hi Pathian ni a si lo i Sunday hi Pathian ni a si lo i ni vialte hi Pathian ni a si. Hallelujah! Hallelujah! Ka nolh lai. Sunday ni lo hi Pathian ni a ruat hlah. Ni vialte hi Pathian ni si. Mah cu na fian tik ahcun Sunday ni na nun le Sunday lo na nun hi ai thleng bak ti lai lo. Kannih cu Israel mi nih Sabbath ni lawng Pathian ni ti an ruah tluk te khin Sunday ni lawng hlah Pathian ni ti a ruat sualmi kan um ve. Nikhat ni niruk ni duh pau tuah i niruk ni zan bak in sia kan i rem i thaizing cu Pathian ni si ti lah. Sunday ni Pathian ni hman i hman i nikhat ni van si bak in Pathian ni si ti philh ṭhan in mah ni ah kan ruah sual tawnmi hi a poi taktak mi zumhnak pakhat si. Mirang nih character an timi zia cu ai thleng bal lomi zia khi character tiah an ti. A i a sining cu A cu Asian zongah A si. American zongah A si. Europe zongah A si i zinglei nazi pahnih zongah A si. Ai thleng bal lo. Mah kha Mirang nih character a ti. Kannih cu Sunday ah A, nikhat ni ah B, rianṭuannak ah C, i thlen lo. Mah cu nai fian tikah dawh Sunday ni na zia le Monday na zia hi zeihmanh ai thleng ti lai lo. Ka chim lengmang. Sopum pa mawng hi voksa a duh tuk le vulei cung a nuam ve le nuam ve lo a tah khawhnak cu voksa ei si. Pa mawng a ti le hawi ti le ei sup sap ah hin zei na duh cem a ti le ei sup sap ah maw ti le aw ti le voksa. Pa mawng ei sup sap timi cu voksa cu neh si. Atu i ei sup sap an timi cu ei sup sap cu zei bia i ruah pa hna i ei khawhmi kal pa hna ei khawhmi khi ei sup sap kan ti. Ti le aw ei sup sap ah maw ti le aw ti le thangya zia thangya cu na duh tuk kan ti le thangya cu mui lak zong ah thlum ti. Pa mawng bia a ṭha taktak. Thangya cu mui lak zong ah thlum ti. A thli tein ka ei zong ah a thlum ṭhiam. Voikhat cu ka nu thangya ka fir le ek inn chungah ka ei le a thlum ṭhiam. Khakha thangya i a kha rek ṭang si. A zia si cu thangya kha. A thli te ei zong ah a thlum. Mui lak i ei zong ah a thlum. Zan ṭim i ei zong ah a thlum. Sifak nih ei zong ah a thlum i mihrut nih ei zong ah a thlum. Mirum nih an van ei poah khan a thlum deuh hlei lo. Sifak nih an ei poah a thlumnak a zor hlei lo. Cucu ṭhangia i a character a zia a si. Jesuh Khrih nih a thlenmi zia cu sifak a chawnh le mirum a chawnh ah ai thleidan bal lo. Hallelujah! Zarhpini le ni lo ai thleidan bal lo. Zei ruangah ni vialte hi Pathian ni a si tiah hngalh. Hallelujah! Hmun kip vialte hi Pathian biakinn a si ti hngalh ahcun biakinn le lenglei hi kan thleidan awk a si hlei lo. Pathian min thangṭhat siseh. Moses cu ramcar ah puan biakinn chungah Pathian rian zumh awk tlak te a rak ṭuantu a si. Kan Jesuh Khrih tu cu biakinn ah si ti loin kanmah hi Pathian biakinn kan si caah Moses nih a rak ṭuannak biakinn cu a thlam a si i kanmah hi a tak kan si. Hallelujah! Cucaah Jesuh Khrih cu Pathian biakinn a simi kanmah caah kan rianṭuantu tlangbawi a si ti kha. Dal thum caang ruknak ah chim i si. Caang sarihnak. Pathian mi hna caah dinhnak. Cucaah Thiang Thlarau nih a ti bantukin nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun lungkhong in um hlah u. Nan pupa hna nih Pathian kha an rak doh i these ram i an rak hneksak bantuk khan um hlah u. Pathian nih kum 40 chung ka tuahmi kha nan hmu ko nain an hmu ko nain khika khan an ka doh i an ka hneksak. Cucaah an cungah ka thin a hung i annih cu ka caah zumh awk tlak lo zumh awk tlak an si bal lo. Ka nawlbia kha an al zungzal i an cung i ka thin a hun caah cun chiatserh tein an i dinhnak ca i ka pekmi hna ram ah cun nan lut hrimhrim lai lo ka ti hna. Pathian nih a rak ti. Kha tuan ah ka chim cang i Abraham chan ah Sabbath um lo. Isak chan ah Sabbath um lo. Jakob chan ah Sabbath um lo. Zei ruangah dah Sabbath cu a pek hna tiah cun kum 400 chung sal an tang i kum 400 chung sal an tannak ah Pharaoh nih dinni nei lo bak in kum 400 chung sal rian a ṭuanter hna tikah dinh caan an nei bak lo i Pathian nih bia a kamh hna bantukin kum 400 a van tlin bakin Moses hmangin Lanhtak puai hmangin kum 400 chung sal a tangmi hna kha i Egypt sal an tannak in a chuah hna tikah ngai law taksa in kum 400 sal a tangmi hna kha taksa in a chuah hna tikah sal nan tannak in an chuahtu hna nan Pathian ka si ti philh lonak ah Sabbath ah nan i din lai tiah Abraham sin a pek lomi Jakob sin a pek lomi kha Egypt kum 400 sal a tangmi hna sal an tan philh lonak le sal an tannak chungin luattertu Pathian philh lonak caah Horeb tlang ah Sinai tlang ah Pathian nih Sabbath a pek hna i cu Sabbath cu Israel mi le Pathian mi hna karlak ah hmelchunhnak a si. Ka zul lo kan takin Efesa dal khat caang 13 khamnak an phakpitu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan zumh tikah Pathian fa nan si. Hmelchunhnak cu Thiang Thlarau kha an pek hna. Hallelujah! Moses chan i Pathian mi an si, saltangmi in luattermi an si hmelchunhnak cu Sabbath kha si. Kannih nih hin ni vial ah Pathian fa kan si i Pathian thimmi kan si hmelchunhnak cu lenglei cuarpar tan le savun le Sabbath a si lo i kan chung i kan neihmi Thiang Thlarau hi a si. Pathian nih thang si ko seh. Taksa in Sabbath ah kan i din lo. Zungzal Thlarau Jesuh Khrih a dinnak kan nei. Hallelujah. Cucu nawlbia a pek hna tikah Moses nih a hruaimi hna kha Egypt ram chung i a chuakmi hna kha Pathian nawlbia an buar caah Pathian nih dinnak ram timi Kanaan ram a kamhmi hna khan an lut kho lo i ramcar ah an dihlak tein an thi. Joshua le Kaleb le ramcar i an hrinmi kum 20 le kum khat tang law bak nih khan Kanaan ram timi Pathian nih hnangam tein sal si ti loin ṭihnak um ti loin kan nan i din lai tiah a kamhmi hna Kanaan ram ah khan Joshua le Kaleb le kum 20 le kum khat tang minung hna va phan. Cu tikah Kanaan ram ah khan Sabbath ni paoh ah Israel mi an i din. Sihmanhsehlaw atu ka chim ka si. Sabbath ni vai dinh ruangah thinphan ai din kho hlei lo. Sabbath ni vai dinh ruangah lungretheih ai din kho hlei lo. Cu tikah cun Pathian nawlbia an zulh khawh chung paoh cu ram chungah Pathian nih thluachuah hna i an zulh khawh ti lo bangin ramleng ah sal an tang ṭhan i Babylon ah Assyria ah sal ah an tlaih ṭhan hna. Dinhmui hmu loin rian an ṭuanter ṭhan hna i Pathian nih ka sin i nan kir ahcun dinnak kan pek hna lai tiah a ti. An i ngaihchih bakin Jerusalem ah an kir ṭhan tikah Pathian nih dinnak a pek hram hna. Sihmanhsehlaw Israel mi hna kha Joshua hmangin Sabbath ni ah an i din nain thlarau dinnak taktak an co khawh lo caah Pathian nih Sabbath ni nakin a ṭha deuhmi Pathian mi hna ca i dinnak taktak kha David ka in a chim ṭhan. Pathian min thangṭhat siseh. A ni ah si loin amah Jesuh a kan i dinnak ding kong kha a chim ṭhan ee ti. Ka rel thluahmah lai. Cang 14nak. Zeicahtiah a hramthawk tein ralṭha ngai in kan rak zumhmi kha fek tein a dongh tiang kan i tlaih ahcun kan dihlak in Khrih hawi kan si dih zungzal lai. Cathiang nih a chimmi cu hihi a si: Nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun nan pupa hna nih Pathian an rak doh i an lung an rak ṭhawt bantuk khan nan lungṭhawng in um hlah u. Ahodah Pathian aw cu a rak theih i Pathian a rak domi cu an si? Moses nih Izipt ram in a chuahpimi hna vialte kha an si ko. Aho cungah dah Pathian cu kum 40 chung a thin a hun? Sualnak a tuahmi thetse ram i a thimi hna cungah khan a si. Pathian nih ka dinhnak chungah an lut lai lo a ti ah khan ahodah a rak ti hnawhchan hna? Amah a dohtu hna a ti hnawhchan hna. Cucaah cun an zumh lo caah an rak lut khawh lonak kha a si. Cucu kan hmuh cang. Cang dalina atu cu Pathian nih dinnak a rak chimmi kha kan hmuh nakhnga a biakam kha a kan pek i cu kamhmi dinhnak chungah cun a lut lomi nan um sual nakhnga lo ralring tein um usih. Annih nih an rak theih bantuk khan thawngṭha cu kan theih cang. Kha Moses sinah hi nawlbia a zulmi cu Kanaan ram dinhnak nan phan lai tiah Moses nih a rak chim hna i cu nawlbia a zulmi cu Kanaan ram ah an lut. Kannih cu thawngṭha kha chim kan si i Moses sinah pekmi si loin Jesuh Khrih a kan pek i cu Jesuh a zummi paoh cu Jesuh Khrih ah thlarau in zungzal dinnak kan nei le. Hallelujah! Cu dinnak ah a lut lomi le um sual nakhnga lo cu thawngṭha biatak Jesuh Khrih sin i a rami cu zei rel loin maw um lai ci aw ti kha Hebrew fiangmi si. Pakhat te tipil innak kong ka chim manh lai lo caah pakhat te ka van chim ta lai. Kuat khat Korin dal hranak ah khan baptisma timi chim i ka zul tau la kan i lakin kan pupa hna nih Moses zultu si awkah khan minmei chung le rili chungah khan tipi sen chungah khan tipilnak cu an rak in kha khoika ti tipi sen lo sen chim hoi lai kha ka zul ka zul tha a dong na lo kha song lamang lo ka zul lo kan pupa hna nih Israel mi nih khan Moses zultu si awkah minmei chung le tipi sen chungah tipilnak an rak in. Kha a si ahcun Judah mi hna nih khoi kha dah tipilnak an in? Minmei le tipi sen a ti. Mah khate kha baptisma timi ka chim manh lo sual ah tlawmpal in ka kir ta lai. Ti in tipilnak inn cu khoika dah ai thawk tiah cun tipil petu Johan lo ai thawk mi si. Sihmanhsehlaw Moses chan lio ah khan Jesuh Khrih ah tipil kan in te lai nak ding hi Moses te nih an rak tuah cang. Cucaah cun Judah mi hna Israel mi hna nih cun minmei chung le tipi sen ah khan baptisma timi cu an rak co ee a ti. Zeitindah Israel mi nih minmei ah tipil an in ti cu ngai lo. Tipil in timi baptisma ti cu lang lo in phum ti si. Lang lo in phum. Johan nih zei ti? Kei nih ngaihchih hmelchunhnak ah ti ah lang lo in kan phum hna. Ka hnu i a ra dingmi cu keimah nakin a ngan deuh caah thlarau ah an phum hna lai. Hallelujah! Ti ah phum si lo thlarau an phum hna lai. Mah cucu Judah mi Israel mi hna nih ramcar i kum 40 an rak kal lio ah khan a thlam in an rak langhter cang ee tiah Paul nih a chim. Zeitindah minmei chungah tipil a din? Thanga lo. Moses nih Lanhtak puai hmangin kum 400 sal an tannak in a chuahpi hna. A chuahpi hna tikah an hnulei in Faro ralkap nih an van dawi hna. An hmailei ah tipi sen a um. Moses kan chuahpi hlah kan ti na duh lo, kan thi cang lai hi tiah Moses an mawhchiat. Mah cu bak cun kha ngai law, minmei tom kha Israel mi hmai ah a kal i Israel mi bak kha minmei in hmailei in a hruai hna. Sihmanhsehlaw Izipt ralkap nih an van dawi hna i an phak hna lai i an thah cang hna lai caah an hmai i a kalmi minmei kha Pathian nih hnulei ah a ṭhial i Israel mi le Faro ralkap a thattu hna ding karlak ah minmei tongpi cu a ṭhial tikah Israel mi cu minmei chungah lang lo in a phum hna. Kha lo. Zei ruangah dah Faro ralkap nih an thah hna lo? An hmu kho ti hna lo. Cucu Judah mi Israel mi baptisma co si ti. An hmailei a kalmi minmei kha an hnulei ah a ṭhial tikah a thattu hna ding karlak ah minmei tom a um tikah Israel mi vialte cu minmei chungah a phum dih hna caah Faro ralkap nih an hmu kho ti hna lo i an that hna lo i thihnak chung an luat. Annih cu minmei ah phum an si. Kannih cu Jesuh Khrih ah phum kan si. Hallelujah! Thlarau ah misual vialte phum kan si caah kan sualnak a hmu ti lo tu hi kan Pathian si. Mithiang thang cu seh. Cucu Moses nakin a ngan deuhmi kan comi cu a si. Hallelujah! Mah cucu kan fial lo paoh ahcun tipil innak kongah kan el lengmang ko. Efesa dal linak ah tipil innak pakhat, thlarau pakhat, Pathian pakhat ti. Kannih cu Khrihfabu pali kan um le tipil innak pali. Bible siang kan kai lio ah tipil innak kong cu kan el le Beterian kan hawipa nih saza peng Baptist pawl hi aw nan min ah Baptist nan vai ti le Baptisma ti sullam nan thei lo kan el le kan hawipa nih Betel Peter hi Beterian si ti kan nih Baptist ti ti hi a phum i phum bak kan ti le Beterian pawl nih phum a lo a the the sa ko ti Khrihfabu pali kan cun pali kan chuahpi cu kan hawipa nih Peter hi Beterian si ti zia kan ti le Pentecost ni ah Peter nih mi 3000 tipil na a pek timi kha nannih Baptist tuah ding bantukin Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in kan hnim tiah pakhat te tein hnim selaw ni khat ah 3000 an hnim man lai lo ti a fiang hnim man bak lai lo Veteran si ti ziah kan ti lai Peter nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in kan theh hna ti le theh zuam an 3000 theh cu fawi tuk ti Khrihfabu pathum a cun tipil nak pathum kan chuahpi. Tipil innak baptisma pakhat lawng a um. Khoika dah kan co? A min ah a si lo, Jesuh ah. Hallelujah! Kan sual vialte hi Jesuh ah lang lo na phum i kanmah hi Thiang Thlarau in phum kan si caah sual man thinak chungin kan luat i Sabbath ah i din loin re a theimi le phurritmi vialte hna ka sinah ra u, dinhnak kha kan pek hna lai. Hallelujah! Ka seinam kha i ngai u, ka seinam cu a zaang i mi nunnem le mi tawidor ka si caah ka seinam cu i bei u law a phur a nuam e. Pathian min thangṭhat siseh. Ka zolo Kan tonmi harnak vialte hi kan phurh khawh lo ahcun Jesuh seihnam in kan bei lo tinak a si. Na fiang maw? Na phurhmi harnak hi zei? Na phurh khawh lo ahcun zei? Oh, nangmah seihnam in na bei caah zei? Na phurh khawh lo i hrirual na kawl la. Tu lio mino cu hrirual he nan i kom tuk cu nan nung cu. Facebook van kau ko i cuka hri nai awk e ti lo. Kha a simi capo sal ṭha ngai. Na phurhmi thilrit hi zei ka ti? Na phurh khawh lo ahcun zei? Nangmah seihnam in na phurh caah a si. Cucaah ka chim cu Jesuh nih zei ti retheimi le phur a ritmi hna nanmah seihnam in phur hlah u nan i din kho lai lo. Keimah ka seihnam i bei law ka sinah ra u. Sabbath dinnak a si lo. Pathian mi hna caah cun Jesuh kan i dinnak a si. Hallelujah! Cu Jesuh ah ai dinmi hna cu an hna ngam. Ka bal lai. Tuchun zong ah ka chim tlawmpal te ka chim cang kha. Ka zan zan zong ah. Jesuh he khual tlawn ṭi paoh ah hin lam a tluang lai tiah ruat hlah. A tluang nai sang lai. Jesuh nih vancung pennak biathli cu tahchunhnak he he tiah a chimh hna i an fian khawh ti lo caah ka duh ngaimi te cu Bawipa zei ruangah dah vancung pennak na kan cawnpiak ah hin tahchunhnak lawng te hin na chim e kan fiang kho lo dakaw tiah an ti. Jesuh nih zei ruangah dah ka chim tiah cun vancung pennak cu biathli a si caah mikip nih hngalh khawh a si lo ti. Thlarau hna lei mi lawng hngal kho hna seh tiah a ti. A cawnpiak lengmang hna tikah bel bianabia a chim an fiang hlei lo. Cu tikah an fuh ṭhan i zeitin tiah cun Bawipa na cawnpiakmi hi Tahchunhnak lawngte na chim caah an fiang kho lo dakaw tiah an ti. Jesuh nih zeitindah a ti tiah cun vancung pennak cu biathli a si caah zei ruangah dah hlangfang tein direct in ka cawnpiak hna lo tiah cun an duh taktak lo a ti. Ka lai an duh taktak lo a ti. Vancung in ka van kenmi biathli taktak hi cu an duh taktak lo. An lehmi cu ziah an duh le pei minung thong nga thong sarih na sinah an rat hi an ti. Jesuh nih zeitin a leh hna? Ka sin i an rat hi vancung in ka van kenmi rawl taktak an duh caah si lo. Changreu ka kartermi ei duh men khuaruahhar ka tuahmi hmuh duh men ah an rat caah kawlholh kai hlan lai vancung pennak cu changreu ei duh men i a rami khuaruahhar tuah duh men i hmuh duh men i a rami he an i ṭan lo. Hallelujah. Oh, kan amen lo zong poi lo. Zeitin vancung pennak cu zei khuaruahhar hmuh duh men changreu ei duh men i ka sin a rami he hin an i ṭan hrimhrim lo ti. Annih tham cu changreu ei duh men khuaruahhar tuahmi hmuh duh men ah an ra i vancung in ka van kenmi taktak dinnak taktak rawl taktak cu an duh ṭung lo. Khamhnak cu laksawng a si. Dinnak taktak le biathli hngal ding cun kaltakmi nei hau. Mikip ka pe hna lai lo ti ko hi. Zei ruangah kaltakmi zeihmanh an deih ṭung lo. Unau, Pathian biathli co ding hin zei na kaltak he? Ka awp kho lo le ti phem chok. Hi cu kan biathli cu kan phem la. A awp kho lo mi vialte zong a pek dih na i biathli hngalhter ti ahcun a ṭei ah lehlam lai lo. Tak si. Cucaah zeiti kaltak mi a nei lomi cu ka pe ve hna lai lo tiah a ti bak le Peter lungfim. Peter nih Bawipa oi A si ahcun biathli na kan timi te vancung pennak cu kaltakmi a neimi mun a pek hna lai ti le aw ti. A si ahcun ka pe ti. Na hnu kan zulh hi na changreu kan termi ei duh kha lo ti. Na khuaruahhar tuahmi hmuh duh men ah ka ra lo, ka nupi ka kaltak. Hallelujah! Ka inn ka kaltak i ka lo ka kaltak. Ka pawcawmnak a simi ka sur ka kaltak i kan zulh hi ti. Anmah bantuk tein khuaruahhar hmuh duh le changreu na kan ve duh ka ra lo. Ka pek hi. Jesuh zong nih a leh awk a thei bak lo. Si a kaltak mi tam tuk te. Ka nupi ka kaltak, ka sur ka kaltak kan zul ti. Jesuh nih Peter a zoh le Peter tuan tuk ah ka caw hlah ti. Keimah ruang ah a inn siseh, a lo siseh, a kaltak mi cu siangpahrang i ka rat tikah ka sinah uktu a si lai i vulei a nun chung bakah a let zakhat in ka cham lai. Hallelujah! Peter nih a nupi a sur a kaltak bak ve le Jesuh nih zeiti vancung pennak on khawh dak to fung cu tampi kaltak mi na nei caah kheh kan pek ti. Hallelujah! Vulei a dawn mi on si ve lai ti ko ta. Na khar mi pa kha se lai cu vialte khi cu kan pek. Ka zo lo. Khi paohpaoh cu taw paohpaoh cu pakhat lawng um bal lo. Ziang maw? Khi Mirang nih khi cu khi es an ṭheh lai. Tawh na cawk tikah hawnnak kha pakhat lawng si bal lai lo. Zeiruangah cu Jesuh Khrih ah cun thluachuah vialte hi on khawhnak khi kan pek ti. Hallelujah! Ngaihchiat caan ah lunglawmh khawhnak khi, harnak caan ah i lawmh khawhnak khi. Harnak ton lo si lo, harnak nih tei lo mi khi. Pathian min thangṭhat siseh. Kan nih cu nihin ni tiang kan nupi le khi zong kan thei lo. Na nupi kha e khi a si ahcun e khi in tum. Si khi la lengmang han an buai la. Tu tiang va le khi zong thei lo. Kei cu ka nupi khi ka theih cu. Kan nu hi zei khi si e? Na chim hna lai. Kan nu hi hla ka sa ve tawn cu. Zarhpazing thawngṭha kan thawngṭha chim an ka thia, Hakha ti bantuk kan chak an ka thia khin, ka chak an thia ve tawn i nu khi cu ka theih tuk lai. Kan van i khawm lai kan ti ah khin thlarang mai khin a dir la. Angki le ni khi ai se le kan kal cang lai kha khan ai zau la le kai rem mo te rem ko te khan ai zau than la le um ta le ai rem te la kha thleng ta la a ti. Kha a thi thei lo ahcun khom kal lai i si ding khi si. Eh, nu khi pe si tu ding ha ko. An khi thei ha cu. Voi ngal ahcun kai fiang tuk cang le zarhpi zing hlasak an thia i thawngṭha ka chim lai ah hin khop lai i sik ding ka duh lo caah a zan in ka chim. Kan nu khop kal lai thlen hau ti lo in i hlan te hin niruk zan ah hin na ni le na ki ai rem cem mi kan thim chia lai ka ti. Kan thim chia lai cabuai cung te hin kan chiah chia lai i cuti te cun khom zong kan tlai la lo khom kal lai zong ah kan i el lai lo ka ti. Kawl ka tlawng le bila khi ka phur le a van i hruk le upen kai rem maw ai rem e nai rem lai te American ba han pai nang ma ai rem dimi kawl han ni thum ka ram cu ka van ti cu hi bak hi pai ka cawk piak cu nai rem bak ka ti le ai zuk le ni thum chung ai phor ti lo nu le va zong khi thei hau cu Jesuh nih Peter kha zei ti zeizong vialte on khawhnak tawhfung kan pek tiah a ti kha pate ka kir ta lai. Peter te cu minung thong sarih thong nga reng lo a cawnpiak hna i vancung pennak kha tahchunhnak lawng tein a chim tikah an fiang kho ti lo i Jesuh nih zeiti mipi kan kaltak hna lai i nanmah le keimah lawng khatlei ral ah khual kan tlawng lai ti. Kha ngai law, khat lei ral i khual tlawn a sawktu kha amah Jesuh si. Jesuh pale ning bang khual tlawn si kha. A tluang lai tiah ruat hlah. Thlichia le tilet nih a din hna. Asi ahcun mi thong sarih mi thong nga nih cun Jesuh nih changreu karhtermi kha an ei le khim tein an lawi. Asinain Jesuh zultu kha thlichia nih a den hna. Zei ruangah mi tampi nih an fian khawh lomi tahchunhnak in a chimmi an fian khawh lomi kha thlichia le tilet lakah cawnpiak a duh caah a si. Hallelujah! Thla na cam tuk bu hin thlacam lomi nih an ton lomi vanchiatnak ton khawh a si. Cheuhra cheukhat na pek bu te hin rian hmu lo in va veih khawh a si. Mipi nih an ton lomi harnak hi thlichia le tilet lakah ton khawh a si. Zei ruangah dinnak taktak pek a kan duh caah a si. Hallelujah! Hallelujah! An kal bak i mipi vialte cu khim tein changreu an ei an lawi ko cu ta. Zei bia tan ah hmanh an tong lo. Asinain thlichia le tilet lakah annih ka khual an tlawng i ka duh ngaimi cu Jesuh cu aa hngilh a ti. He tiah ti an the an the a reu hlei lo thlichia le tilet a dai hlei lo. Mah cu bak cun an tuah khawh ti lo tikah Jesuh kan sinah um ti an theih an va ṭhang. Peter nih a bawhchiatmi te cu Bawipa kan thih dengmang cang ṭung na zeihmanh a poi lo maw ti. Jesuh nih nan hei ka bochan lo hringhran dah aw. Nan sin i ka um ko ve bu cun nan lawng cu ti ahcun a pil hnga maw ti? Hallelujah! An theih lomi cu dai kan lawng a pil ahcun Jesuh zong a thi ve lai ti an tuak lo le Jesuh nih nan sin ka um ko ve bu cun nan lawng cu pil hnga maw ti nan ruah lo ti? Thlichia nih hran cu a siang. Tilet nih den cu a siang. Pil a kan siang lo. Hallelujah! Harnak na ton hi a siang. Amah he khual nan tlawn ṭi bu te hin thlacam lomi hna an tluan lio ah thla na cam bu te hin tluan lo a siang. Pathian zong zei rel huaha lomi lamkami zuar i mi pawl thong ni le 12 hrawng in ka hmuhmi kha ram thumnak an phan dih cang. Rawl ul te in a cam bu hin farau khei ah na tan peng mi Pathian a siang ko. A sian cu. Sihmanhsehlaw zeidah a sian lo? Pil thai a sian lo. Hallelujah! Thlichia le tilet nih a hran hna. Hran cu a sian, pil a kan siang lo tu Pathian si. Nan sin i ka um ko bu cun nan pil lai, a ti. Kan cawnpiak duhmi na teh nan hngalh, a ti. Mah cu bak cun ka duh tukmi cu thlichia le tilet cu Jesuh nih dai u tiah nawl a pek i thlichia le tilet cu dai zirziar tein an um he. Hallelujah. Kan Lai holh i zirziar te ti ka ṭha tuk. Dai zirziar te. Lai holh i ṭha tuk cu. Mirang nih an chim khawh lomi Lai holh chim khawh si cu. Ka bel bul minung lai phun khi mirang an thei lo cu. Na min au mi nge te le hei ti phun khi mirang holh kho lo. Na sia hlik hlek te le hei ti phun khi mirang holh lo cu. Thlichia le tilet cu dai u ti le dai ziar te le ti. Falam Bible le bang a ṭha tuk. Jesuh in thlichia le tilet cu dai u a ti. Thlichia le tilet cu hmakhat te ah an dai khep khep. Falam holh le bang khep khep. A khep khep ca cawl minung ti lo. Thlichia le tilet cu dai u ti hmakhat te an dai khep khep. Dai zir ziar te nung ti. Kha mai ta Jesuh ai citnak lawng zong thlichia nih a den. Jesuh ai cit lonak lawng zong thlichia nih a den. Jesuh nih thlichia le tilet kha dai u a ti i Jesuh ai citnak lawng zong khat lei ral a phan. Jesuh ai cit lonak lawng zong khat lei ral a phan ve. Aho thawng in? Jesuh thawng ve ve. Zeidah ai dang? Jesuh sin i ai citmi nih cun thlichia daihter tu an theih. Hallelujah! Jesuh sin i ai cit ve lomi nih cun thlichia daihter tu an thei lo. Khat leng an chuak ve lai zei zei an an i ceih lai. Kan van ṭha tak awk. Sau te van ṭha salo kan thi hna kan ti lai ti. Jesuh thawngin tiva ral an chuak ve nain aho thawngin kan chuak ti an thei lo hrim. Ram thumnak ah thawngṭha chim ka kal i kan hnabei dong cem mi cu saza peng ram thumnak kal chan si le kan hong phan ve top le aho thawng dah kan phak ti an thei lo hrim. Kan van ṭha bak an ti lai. Sau deuh hlan salo kan cei hnga kho an ti. Kan van a ṭha le an ti lai. Van in kan kal lo, Thiang Thlarau huaimi kan si. Hallelujah! Van ṭhat ai timi pawl ka chim hna lai. Van ṭhat peng ai tim ahcun zan ah hin khua na ruat lai le 3D caw ah ṭhat hnga maw hei ti phun. Phaisa hmu ding lo hei ti phun in na tuak peng lai. Awngba nih ka bawmh hnga maw ti phun na tuak lai kha kha van ai bochan ding si kha. Kannih van ṭhat le ṭhat lo kan buai lo. Ka ca van chiat le van ṭhat um lo. Thiang Thlarau huaimi kan si. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh ai citnak lawng zong thlichia nih a den i ai cit lonak lawng zong thlichia nih a den. Khat lei ral an chuak cio cio zeidah ai dang ngai. Jesuh ai citnak lawng i ai cit vemi nih cun biathli an hngalh. Zei biathli dah an hngalh? Thlichia le tilet lakah nawlneitu a si kha an hngalh i voikhat tiva ral chuah lawng si lo an kir lei caah an thinphang ti. Hallelujah. Hi hi ka duh tukmi si. An kir lei caah an thin a phang ti lo. Jesuh sin i ai cit ve lomi cu khatlei ral voi khat chuak hna hmanh sehlaw kir lei ah zeidah kan lawh lai an ti peng ko lai. Cucu dah mipi nih an ton lomi kha thlichia le tilet lakah zeimaw na khual a thawnpi hna. Mipi nih an hngal lomi thlichia le tilet cung zongah nawl a nei ti an hngalh ahcun kir lei caan thinphang lo a duh tawk in hram ṭhan seh. Kan sinah Jesuh a um. Hallelujah! Hallelujah! A ka hruai cangnak ka lam thluan hi ka zoh i ka thin a phang. Ka bang lai. Caw ek lak in a ka autu le sifak dirhmun in nihin ni ka dirhmun i a ka phakpitu Pathian hi kai fiang. Hlan ka dirhmun in atu ah a ka chia khotu Pathian ah hin kai din. Kai din. Zei ruangah Pathian nih hna dinnak taktak cu Sunday a si lo i Sabbath a si lo i Jesuh ah kan i din. Hallelujah! Cu sei hnam cun bei ah cun a liam cia chim hlah hmailei caan ka ṭih lo. Vancung ah nomh kai tim lo, vulei hi kai nomhnak ding ah ka chiah. Kannih cu vancung lawng te kan ngai. Vancung ah vancung ah ti lengmang. Chim lengmang hlah. Va kal kan ti sual la. Kal tak nan huam lo cu. Vancung khua cu nuam tuk e ti lengmang. Thaizing ah va kal le ai ai ram thumnak phak ta nun ti ko cu ta. Vawlei ah hin i nuamh ding si. Kei cu ka chungkhar pawl hi khual ka tlawn lai ah hin kha ka tlawn tang hna lai hi aw thluachuah tampi kan phung hna lai ka ti. Hallelujah. Vulei hi kai nuam. Pathian thawng an phun dang ruat hlah u. Australia ka kal ahcun Australia dollar pakhat te ka phurh. US ka kal ahcun US dollar ka phurh. Norway ka kal ahcun Norway phaisa ka phurh i Denmark ka kal ahcun Denmark phaisa ka phurh i ka cabuai ka zungkhan cabuai ah ka chiah. Lawmhnak bia chim lo ka ṭha lo. Ka ṭhut bak hin ram zeizah phaisa dah Pathian nih thluachuah a ka pek cang ti ka hngal i ka deih lo zong ah kai lawm. Hallelujah! Rengkun Bible sianginn kan rak kai lio ah hin Mirang pakhat kan rak hmuh hi kan rak uar tuk kan rak tawi. How are you kan ti a van kan leh kan i lung. Zei ruangah midang vialte hi anak kan si amah lawng a rang a si caah sunglawi tuk. Pathian thawngin khual ka tlawng i Germany ah ka kal i Norway lei ah ka kal i voikhat cu vanlawng kan i cit i kan vanlawng hi hme nawn khaw minung 70 30 te khi si. Midang vialte hi an rang dih. Keimah lawng ka rang lo i an khuaruahhar tuk. An ka zoh duh tuk. Rengkun ah khan midang pakhat an kan rang lo i mirang pakhat a rat ah khan kan rak sunlawih tuk. Vanlawng cu bia kha i keimah lawng bak a rang lomi ka si. Midang he an rang dih ka sunglawi taktak. An nan ka zoh i hai ti hai. Kai nuam kha. Le in menu nak hi hai kai ti le hai ti le kai nuam kho. Um har ka nei lo. A ka hruai cangnak lam hi kai fiang i ka hmailei kong ka thinphang lo. Hallelujah! Cucu zumtu mi hna taktak caah dinhnak a kan chiahpiakmi a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Joshua nih khan a ti. Joshua nih khan Kanaan ram ah Sabbath ni ah a dinhpi hna nain thlarau dinhnak taktak an co lo caah David ka in Pathian nih dinhnak ni kha a chim ṭhan i Cu ni cu khawika dah rat lai? David hrinsor Jesuh Khrih a ra lai i dinnak in a ram kha uk lai caah phurritmi le retheimi vialte hna ka sinah hin rak i din u law ka seihnam in phur u, nan phur khawh lai. Hallelujah! Cu dinnak ah cun kan luh sual, a lut lomi kan um sual nakhnga lo thawngṭha kan theihmi hi zeirel loin um hna hlah usih law cu thawngṭha kan zumhmi Pathian biatak cu a nung i a ṭhawng vannak kam i harnak in a harter i zeizong vialte ruh le hliah le caan tiang a cheu kho dihtu Pathian biatak hi kannih pawl Pathian mifa hna kan i dinhnak cu a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh.